Hello everyone, good morning and welcome back to my channel. Soalnya nonton kau ni ketan video boy ku borai bai. Ompray ang daitang lang kadang Sarupeta are. So nonton video ku nang insist tu bana lambai thalon jaba. Lang video ku nang start karam tu. So let's go. Lakira sanduga sindong o. Tata mamai. Ang may tahan siya. Fuck, sedang nama anu jaga. Lain panas na. Yung panilay na na yung mabidi huwa panilay na na dyan. Look for Zentin man bani chikir ko ayu man line man bhir. Kitchen up bigas nanda. Bla thamai than che. So finally, ni trainer ni dah prepare dah. Try si crossing long man trainer. Kena isi lezat dah. Kalau tamu dan sila kau penang tamu nan nai lang man jaban. Akan siang ni. Ayo, lihat. Dari train gakubai, ompray थांबाय थानोसै अब्ला लोगोफोरा नालांबाय थादो आं मोनफा मोनफा स्टेशन देखायलांबाय थागोन नोंसोरनो दा बासुगावनिफ्राय गाखोबाय बेनिफ्राय मा मोनो नेक्स्ट सल'फोर जेनाखि आंनि साननाय आंनि लुबैनाय फाइनालि कमप्लिट जाबाय आं बिराद खुसि आरो बेबायदिनो उन समावबो सम मोनलांबाय थागोन आसा खालामबाय enjoy the video. Wow, sunrise dah. So guys, saya tangthol bayar. Saya mau ngomong. Guys, na buhay man ba? Kaya buhay ko, represent mo man. Grab ko bulat siya. Na ni buhay ba? Kaya sinari ko maganda na i-dikong ba? Kaya ganun ko muna ba? Grab ko lang. Ending ka lang natin yun. Nice. Wow, amazing. Saprakata station. Business station ba? Atla Ruha man bani dai. Atla Ruha station dia. Sarupeta man bai. Kasing central lah. Biar boring onda sino. Nagam na channel kita tu ibla, bawa batang ibla kasing ibla boring mana. Kita benda bayang. Ibla boring mana. Serba relate kita pergi ibla dah. Por road belakang puno.
Sarupeta Road Station. Sarupeta Road. दैज्लां बोथोर नालाय माइ गायला जोबना दैया मोनला जोब्बाय Sarupeta रोडनिफ्राय थांगासिनो ओमफ्राय बेनिफ्राय नेक्स्ट मोनसे फिसा स्टेशन मोनबावो आरो मा बुङोमोनथाय गवागासाम खोमा बेनिफ्राय डाइरेक्ट Sarupeta मोनसिगोन आरो आं Sarupeटायावहाय बिराद गोबावसो फैया गोबावजोंसो फैनाय जायो सुटिबो मोनाना गवागासाम फिसा लोगोफोर फाइनालि मोनफैबाय मा होनो Sarupeta स्टेशन अब्ला थांबाय थानोसै लोगोफोर Letter largo. Okay, Mari. Kansi tansi. Tadi kira lah, ha? Kakak tansi dah. Dia sudah rolan ane. Iklanan hanya sekarang. Kola di sini. Boga, India, Turki. Itu dia. Cari tadi. लाबाय जागोन थांबाय थानोसै माने जायगाफ्रा एसे चेन्ज जालाजोब्बाय आरो सिगां फैबाय थानाय समफोराव बेबायदि नङामोन गुबुनफ्राबो एसे चेन्ज जाबाय कलेज फरायनो थांबा बिदिनो थाङोमोन आरो हजों थांबाय थांनाया ओमफ्राय बिजों थांबाय बहानिफ्राव आरो क'क्राझार बबेमारि लामाखौ नायदो लामाया डेभेलप जायाखै आरो दै लोमजोबो अखा हाबा ससे थांबानो नुबाय मा मोना नङा लामाया फुरा दै लोमजोबो अखा हाबाथाय ना मोनजालायबावो ससे गामियावबो लामा लानानै जि सानानै मोनफैबाय नै लोगोफोर उनाव दे बेनो जाहैदों मामामोननि न' बन्दना अब्ला लोगोफोर आं भिडिअखौ बेखिनियावनो दोननोसै नोंथांमोना भिडिअखौ नायनानै माबायदि मोनखो मोजां मोनोब्ला लाइक खालामदो ओमफ्राय शेयार खालामदो लोगोफोरनो ओमफ्राय कमेन्ट खालामदो ओमफ्राय मा खालामबावनांगौ साबस्क्राइब खालामबानो जाबाय नोंसोर दासिम गोदानबा अब्ला नेक्स्ट गोदान भिडिअ लोगो मोनगोन बाय बाय